Kardom don marli atum, kedamtang 19/12 aningkan ahut sok keplang ahut pusi chethan dam. Kipu ke sok keplang ahut bonsitame halabangso ahut ke kecho longle kejun longle, padu kecho thunang abangke hengthe an, phurui hen, bonghom lahai si chobom pusi penang an non asarpi sarpo atum than ponbom. Tangte 19/12 aningkan ahut alam ilitum chethan dam sinang, tangte video le pangcheng pon nang. Number 1, 19/12 aningkan ahut abangke Karbi atum sitame kesung thektik anlo. Kecho longle kejun longle pen chenglok, sok sang sitame kave la-an pinlo. Lasonsi dambom dambomsi 1916 aningkan an abangke neliphu Sarpo Rongphar sitame amahang nangthek-iklo. 1916 aningkan an abangke lasonsi vangbom vangbomsi 1935 aningkan anke neliphu Sarpo Rongphar sitame ahem sok sang kavedet ajoine pen mathalo. Number 1 lake katiki kaseletdet ajoinelo. Lapusonsi klembom dambomsi 1940 aningkan anke neliphu Sarpo Rongphar abangke lapusonsi 1943 aningkan an abangke sok penang an dolo anke. Lapen 1947 aningkan an abangke tiki kaseletdet ajoine pen ahem ari sitame sok sang sitame penang an dolo. Anke neliphu Sarpo Rongphar sitame achor sitame chevanlo. Neliphu Sarpo Rongphar abang sitame anke sonsi klembom dambomsi anke 1950 aningkan an abangke sonsi klembom dambomsi neliphu Sarpo Rongphar abang kachepaduk ajoine pensi 1950 aningkan abang anke sok keplang ahut pusi chethanlo. Pini halabangso ahut keplang ahut abang nangthanpo. Number 1 lake Sarpo Rongphar, alangli ke Rongphar Mahajon ahemlo. Lapen number 2 lake Hanse Mahajon ahemlo. Lapen number 3 lake Rongphli Mahajon ahemlo. La don thom angbongsi ekdom sok sang sitame ingreng kring dolo. Halabangso ahut ke sok keplang ahut pusitame la don thom ansi dochot. Mane la-an bad baki atum abangke keduk thektik, kesung thektik, kecho longle kejun longle, sok sang kave pen chenglok angton choklem chodam sitame halabangso ahut ke, jongsi choklem chodam sitame labangso ahut ke koson kopi gon, koson kopi gon mane ekdom ahem sok sang avedet ajat, lasi la don thom ansi dochot pu ajat. Lapen halabangso ahut abangke phurui hen mate bonghom thengthe an lahai si chobom. Halabangso ahut thengthe an mate phurui hen bonghom pangvoi si chobom ajat. Lapen an sok sang kedo mate an kecholong ahem abangke open ili nangthanlo, Hanse Mahajon ahem number 1 lo, lapen number 2 abangke Rongphli Mahajon ahemlo, lapen number 3 abangke Sarpo Rongphar, labangke neliphu lo Rongphar Mahajon ahem. La don thomsi alanglitum si an kecholong sitame ingreng kringlo, alanglitum meno sok puri puri ekdom pangkro pangkro dalalo latumlo, lasi latum aphansi halaso abang, halabangso abangke sok keplang pu dam nangkoklo, mane adon tin abangke sok emu sang emu ta ave, lasi adon thom ansi mane mon pharo pho mon pharo throk sitame halabangso doji. Lasi la don thom ansi la-an mon pharo pho throk asok sitame latum abang don thom ahem ansi dolo. La-an bad baki ahem abangke avelo, lasi halabangso abangke sok keplang pusi bang ilo. Lapen halabangso de 1950 aningkan nangle-et ahut abang lo labang. Halabangso ahut neliphu Sarpo Rongphar dotik ahut abangke kecho longle jun longle lo pulo tangte la neliphu Sarpo Rongphar alongsi vangpo. Mane Umraji famous pen chenglok ekdom la Langpiparai to ho inut banghini vangpo, pare Umrado, Kunthung, Thangmu, Ruman ahem pen sitame inut banghini vangpo, sel rup sitame chevanpo, mante Nothengpi to ho, Dengjeri to ho, Dektorte to ho, lahai si chevanpo, lasi bondok tekangpo ansi sok sang sitame neliphu abang pidunpo, ansi alanglitum abang chobompo, lapusi jun dambomlo. Jongsi an chengtung ong pulo tangte neliphu Sarpo Rongphar ahemsi humri dampo, mane halabangso ahut ke neliphu Sarpo Rongphar atumsi keplang nelo, mate sok keplang pulo, mane tangka poisa abangke ave sita la sok keplang pusi pu, mane halabangso ahut ke lasi sok keplang pusi pukoklo, lasi cho longle jun longle lo pulo tangte hadadaksi neliphu Sarpo atum ahemsi dampo, sel rup sitame ponpo, mate ajeng adat pen sitame sok kerot, mane rit kenong, rit kepan pen sitame lapusonsi hang dampo, lapusonsi neliphu Sarpo Rongphar abangke mane sok tengonpo, emon pusta, chiri isi pen, pilo ho, edang pusta, lingke pusta, halabangso ke poisa ta mo lo kedo holam mati diya so abangke ho, lasi chiri isi pundet sitame, chiri isi pandet sitame halabangso ahut ke pine sok lingke, mane lingpo, lasonsi pidun chotlang. Halabangso ahut ke Karbi atum sitame kedo kethak sitame kesung thektik lapen non ason le town city kedo pu ta kali, halabangso ahut ke mane arphe che-e chom sitame kepon ni helopit an mane kanghor pon long ni halabangso ahut ke. Lapusonsi dambom dambomsi nelitum Sarpo Rongphar abang sitame keso sitame nanglong longlo. 1989 aningkan an abangke keso nangcholong longlo. Lapusonsi se chelangbom chelangbom bonsitame un-edetlo. 1991 aningkan an abangke nelitum sitame sangtet che-en nangjedetlo. Lapusonsi halabangso ahut sok keplang ahut alam abangke, mane non abangke ajat ta avedet ason mandetlo, halabangso ahut ke sok keplang pusi kepudam, mane kecholongle kejunongle, mane kecholong chot ta, nelitum Sarpo Rongphar atum amen chot lapen Hanse Mahajon ahem, Nongpin Jon ahem, la don atum si cholong chot. Lasi halabangso ahut si mane sok keplang ahut kepudamlo labanglo alam abangke 1991 aningkan abangke lapusonsi nelitum sitame sangtet che-en nangdetlo. Lahenlo don marli atum, 1912 aningkan pen non 1991 aningkan alam abang anke lasi pini abangke lo. Pini video abangke lapu-ansi pajir pangkokpo, kardom.